Orsamentu ba Ministériu Administrasaun Telekomunikasaun ba tinan 2024, ho montante millaun 12, no sei loke Diresaun Transporte ba munisípiu lima. Orsamentu ba ministériu é 12 milhões liu. Liu ne'e la hatene hira, mas 12 milhões, ne'e? Mas iha mós osan uitoan ba fundus infraestrutura, ida-ne'e para atu halo estudu viabilidade, no halo dezeñu de'it ba portu sira ne'ebé maka iha programa nonu governu nian atu konstrui. Ne'ebé ba 2024 la iha projetu boot iha ministériu, só iha de'it estudu viabilidade ba portu balu, i karik ita biban ita kompleta ho dezeñu. Hodi 2025 ita bele hahú. Ba portu ne'ebé? Portu ne'ebé? Ita haree katak ida mak Kairabela, ida mak Kom, ida mak Ataúro, atu mellora tan ida Oekusi ne'e. Portu Dili, karik? Portu Dili, sin, tama hotu, mas ida-ne'e nia dezenvolvimentu totalmente sei em orientasaun husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru.